Aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr bahádur kamandar ókkolor ezazor mazé, ekramor mazé zibá niki purugaram raká giyé, Murar zoonor mazé, Murar mazé, Arkanor mazé, Arkanor dhoilla bodhoilla fuk ókkol, dhoilla bodhoilla háiwan ókkol, dhoilla bodhoilla insanore cíkar goré dé híndala dorinda ókkol táa de híndala zagar mazé Allah subhanahu wa taala házir óibar toufik diyé. Aññí yíanolla bóliyoré sobse foóila Allah subhanahu wa taala cúkuriya ada gorír, ze Allaye añáráre endala azim Murar mazé rakíyoré Allah subhanahu wa taala uggúa mozlum Rohingya koumor hédmot goríballa toufik diyé. Híndala Allar cúkuriya baade summa aññí añár bahádur nojuwan kamandar ókkol, lorair sepahsalar ókkol, Rohingya koumor bahádur nojuwan ókkol, onorar becá beci cúkuriya ada gorír. Onora dhoilla bodhoilla zaga ókkolottí hoctho goríyoré, dhoilla bodhoilla mura ókkolottí, dhoilla bodhoilla endala endala mura, ze murar mazé niki insan no táa, háiwan táa de endala zagar mazé onora faradari gorór, Rohingya koumor, Rohingya koumor izzotoré basaibálla, Rohingya koumor namoré basaibálla, Rohingya koumor historire basaibálla, Rohingya koumor zomin Arkanoré basaibálla, onora zendala mehénnot gorór, zendala mehénnot gorí hoctho goríyoré onora eçé házir óiyo, aññí becá beci onorar cúkuriya ada gorír. Aññí yíano zani dé, onora hoto dhoilla goríyoré hoctho gorór. Kiyólla buli hoilé, aññí zodi e murar mazé no tákitam, aññí buzí no faittám onorar dukoré, onorar hocthoré. Allah subhanahu wa taala añáre zettór mazé onorar fúañti táiballa toufik diyé, Allah subhanahu wa taala añáre buzíballa, añáre zaniballa, añáre tokolif ín hondila de hían ót faiballa Allah subhanahu wa taala añáre toufik diyé. Aññí sobse foóila onorar cúkuriya ada gorír. Onora zendala goríyoré nizor hókolla, nizor koumor hókolla, nizor dórmor hókolla, nizor zomin ziyán niki Borma zalim militari gobormente añárattí dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal gorí, torika ókkol istemal gorí, zulum ókkol istemal goríyoré, zulum ókkol goríyoré, añárattí añárar decóre leférat dóttor mazé Rohingya koumor nam duniyattí mithí zargói dóttor mazé onora nizor górbari eri di, maa baf eri diyoré, hoctho tulíballa bóliyoré, Arkanor murar mazé aiyóre góillo gái, aiyóre zeto dhoilla hoctho ókkol tulór, aññí onorar becá beci cúkuriya ada gorír. Yían onorattí zana raká foribó. Mor báiyain, zodi onora ze bahádurir sáte aiyóre, zendala cújaator sáte aiyóre, Arkanor zominor mazé góliyoré, nizor hókolla zodi lorai no goródde óile, nizor dórmoré zodi basaibálla lorai no goródde óile, yían honódin ói no fare. Baátti oinno zagattí aiyóre, oinno koum, oinno dórmowala, yáto oinno honó musolman ókkol añáráre rahám goríyoré aiyóre, murar mazé, endala dukkór murar mazé, endala hocthor murar mazé aiyóre táiyoré, añáráre añárar dec loi dibou dé, añáráre añárar hók loi dibou dé, yían honódin ói no fare. Ótolla bóli, añára fura Rohingya koumottí, onorár dóilla bahádur báiyaindótti, aró zedún niki añár koumor decólla muhábbot raké dé, Arkanor zominolla muhábbot raké dé, endala báiyain asé, ín bekkúnti buzí rakón sa, añárattí hár hálotor mazé aiyóre, Arkanor zominor mazé aiyóre lorai gorá foribó. Kiyólla bóliyoré lorai gorá foribó hoilé, íte zodi hotá loiyoré zodi óito, hotá loiyoré zodi oinno koum ókkolor hók ókkol dito bóliyoré, aijja Borma fura Arkanor no, bolke fura Bormar mazé zedún niki ethenik koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé, hár uggúa koum dukkór mazé asé, hár uggúare hoctho de, duk de, de asé íte hók no diyoré. Yá baade aññí onoráre ar fura koumoré yían zanaitó sair. Añára Arkanor zominor mazé mehénnot gorídde, becá beci añára Rohingya koumor báiyainde hoóde, Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín sáñti ókkol asé, ítara dáibou goi. Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá niki Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, ibá daibo goi. Ibá koumoré bisibó, Arakan Rohingya Salvation Armyr commander ókkole koumoré bisibó, híndala híndala hotá ókkol hoó. Yián koumottú zani rakón sa. Añárar wada, Abu Ammar Jununir wada, hono hálotor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr uggúa zodi fard, uggúa bacár, uggúa zodi fua, zodi uggúa nojuwan commander, uggúa zodi añárar gurattú gura zodi commander baki táke óile, biiznillah, hono hálotor mazé Arkanor zomin yián eri di no zaiyum. Ahéri wokto fán añára lorai goijjum añárar koumolla, biiznillah. Incállah.